Avustralya felaketi yaşarken dünya Avustralya'ya ağlıyor. 480 milyon hayvan yangında telef oldu. Onlarca insan yaşamını yitirdi. Binlerce ev yangında kül oldu. Tahliye işlemleri devam ederken yangın hala söndürülemiyor. Bu nedenle Avustralya'daki yangının sebebi ne? Yangın neden söndürülemiyor soruları sık sık yöneltiliyor. İngiliz Times gazetesine konuşan çevre yetkilileri, yapılan hesaplamalara göre yangınlarda şimdiye kadar en az 480 milyon hayvanın öldüğünün tahmin edildiğini aktardı. Koala nüfusunun da 1/3'ünün hayatını kaybettiği düşünülüyor. Çevre uzmanlarına göre toplamda 8.000 koala hayatını kaybetmiş olabilir. Yangınların en büyük nedeni aşırı sıcak. Avustralya yaz aylarında yaşanan yangınlara alışkın olsa da bu yıl normalin üzerinde görülen sıcaklıklar ve kuraklık yangınların şiddetinin daha fazla olmasına neden oldu. İnsan faktörü de kimi zaman yangınların ortaya çıkmasında etkili olsa da kuru tarım alanları üzerinde şimşeklerin çakmasıyla da yangınların başladığı görülüyor. Yangınlar bir kere başladı mı, otların yanmasıyla ortaya çıkan közlerin rüzgarla yayılması diğer alanları da tehlikeye sokuyor. Otları tutuşturan yangınlar gök gürültülü fırtınaların oluşmasına, bu da şimşeklerin meydana gelmesine ve daha fazla yangının ortaya çıkmasına neden oluyor. Avustralya Başbakanı Scott Morrison, gerek iklim değişikliğinin rolünü küçümsemesi, gerekse yangınların şiddetlendiği dönemde tatiline devam etmesinden dolayı ülkesinde eleştirilere maruz kaldı. Scott Morrison yangınlar devam ederken geçen ay içinde ailesiyle Hawaii'ye tatile gittiği için eleştirilmişti. Eleştiriler üzerine tatilini yarıda keserek geri dönen Morrison, hükümetinin iklim politikalarını savunmaya devam etti. Morrison'un askerleri yangınlara müdahale etmeleri için seferberliğe çağırmasını, itfaiye birimlerine haber vermeden yapması da eleştirilmesine neden oldu.